Zinkosi zam, ndiyayisondeza ke into ethi okokuqala masiqaphele le nto xa le vesi ithetha ngolu hlobo: yekeni amathambo akhe angashukunyiswa mna, alale kule ndawo. Yabona ke xa ndizawusondela nje kancinci ngemihla yokuqala phaa phambili, lo ulungisa le ndima yalo mhla ukuze kuvele le nkqubo nale nto ithethwa yile Bhayibhile, le mbali. Ngunyana kaManase, uYosiya. Uyambona uYosiya. Khange avume uhamba ngeendlela zikayisemkhulu. Uyise abathi bebona bemisiwe bekhokhele phambi kwebandla, basuke batenxe, bakhonza Thixo bambi, benza izinto ezingezizo. Babeka izibingelelo ezingendawo. Bathi bowugqiba bamisa into ebengafananga bazimisile. Inkosi mayibongwe. Beqhumisela apho, bebiza abantu ukuba mabakhonze, banqule apho, besenzela oothixo ekuthiwa ngooAstaroti, ooMoleki. Andiyazi, andizuzibiza zonke ezaa zithixo. Niyazazi. Kodwa ke ngoku la madoda amisa loo nto esenza uba makubekho izithixo zelanga, nezithixo zemvula, nezithixo zezilwanyana. Ubone kukhona isibhovubhovu sento emileyo, inkunzi yenkomo, kuthiwa nguthixo wenkomo. Siyafana nabethuna. Hallelujah. Kuwe khona kuyoqutyudwa apho kuthiwa kuthandazelwa uba inkomo zizale. Ayibonge inkosi. Nantsi inkunzi ebhokhwe imile apho, kuye phaya kwelaa qhude lenkunzi ebhokhwe kuthiwe kuyothandazelwa uba imfuyo yeebhokhwe mazande. Inkosi mayibonge. Naxa kuthiwa kuzawuthandazelwa ilanga, kuThixo welanga. Haleluya. Mayivane le nto. Ndithi kukho uThixo welanga, kukho uThixo wenyanga. Uze kuve kukho le nto ithi Monday. Eqonda? NguThixo wantoni? Wenyanga. Kukho le ithi Sunday. NguThixo wantoni? Welanga. Iyavakala. Ngaba Thixo kaba benza iziphithiphithi, uThixo waqumba. Wathi uYosiya sakungena, iBhayibhile yam ithi wazidiliza iziganga. Inkosi ke mayibongwe. Nkosi yam. Wathatha ke ngoku amangcwaba namathambo abo thixo babi banuka kuThixo, wazidudula zonke ezo zinto, waziqumba, wazigalela umlilo, wazitshisa zalithuthu, wazigalela phezulu, wazidudula, wazifaka phantsi komlambo eKidron. Nkosi yam. Apho zazifakwa khona lonke lo thuthu laligalelwa kuloo mlambo. Haleluya. Wathi akugqiba wabuya nalapha bazalwane, nalapha loo nto isenokwenzeka. Ookumkani ngokwetrust nangokwevoti, ngokokuya kukuba koshiyana kwabaphathi, ngenye imini kusezawuthiwa kula mangcwaba alapha kule ndawo kuthiwe makuthudulwe kule ndawo kwakhiwe itrust. Iyavakala ngoba igunya izabile lelo kumkani engabazi oositofile abantu ababelalapha. Inkosi mayibongwe. Yile nto kuzafuneka xa sigqiba uthetha inkonzo le, amadoda amakhulu abeke isandla phezu kweli litye. Haleluya. Khona ukuze kuzothi le nto yenzekayo ngalo mhla wale kumkani, inkosi mayibongwe, kwenzeka umhlola. Kwenzeka umhlola. Wathi umntu obesebenza ediliza amangcwaba neziganga, haleluya, wathi aba esiya ngekatapilar, inkosi ke mayivakaliswe, xa egqiba ethuthula yonke loo nkunkuma oyiphosa phezu komlambo eKidron kuloo mazibuko aluhlaza, wabuya. Xa efika waya emangcwabeni, wadilisa amangcwaba alala, waya ematyeni, wadilisa amatye alala. Inkosi mayibongwe. Wathi uba ajongwe kwingcwaba lomfo wakwaThixo, xa eqala ufika cimi ikatapilari. Ngokujongene nengcwaba lomfo wakwaThixo. Yacima ikatapilari, wayisitata. Xa igqiba usitata wayibuyisa umva, yavuma. Waphinda wabheka phambili. Xa iqala ufika yacima ikatapilari. Wathi lo mfo ikhona ingxakana, wayitshintsha. Wajikela kwelaa cala. Haleluya! Nkosi yam. Rivesa! Warivesa! Wathi noba kuthi into ziyafana, eli litye ndizalidiliza. Wathi uba eli litye ithi intetha wayeke namathambo omfo kwaThixo angashukunyiswa mntu alalapha. Yes, ikatapilar ivela ngemva. Ini mpostile. Malibonke igama lenkosi. Nkosi yam. Ifike xa kufuphi yaqina ikatapilari. Wathi lo mfo ingxaki ifuna uba khona. Wehlika waya ngokwakhe. Walibamba. Wakwalixikisa wafika liqinile. Lingamthembisi. Nkosi yam. Haleluya. Wafika lingamthembisi. Wathi akugqiba wakhwela phezu kwayo. Wathi ndizayo ngo-100. Wabuya umva. Haleluya. Yabhampa, yabhampa igeyitari katapilari isiya khona. Kunjalo nje iya ngenkohlakalo. Esebusweni apha evetha uSathane. Xa iqala ufika yema yacima. Ikatapila le. Haleluya. Nkosi yam. Wathi lo mfo kaMeni. Wayiguqula ikatapilari. Ewe baba. Wahamba wabheka ukumkani, wafika phambi kwebhodi wemisa. Wathi umisa kwakhe wathi andibethi nehutara. Waya waphuka phi wanqonqoza. Haleluya! Amen. Ingxaki ikuye nekatapilari kunye Nelitye. Inkosi mayibongwe. Haleluya! Zibambe ke le vesi zathi ifuna. Zibambe zathi ifuna. Zibambe zathi ifuna. Zibambe zathi ifuna. Amen. Zibambe zathi ifuna. Mayibongwe inkosi. Focus yona. Mame. Mame. Amen. Mecala kwami ke kokele. So mecala kwami. So mecala kwami. Wathi ba afike. Afike wathi xa ephuma ukumkani wema ukumkani wajonga kuye yintoni ndikunikile umsebenzi. Wathi kumkani undinikile umsebenzi kodwa naxa ndiwugqibile nje ikhona ingxaki. Ingxaki Ikhona ikhona. ingxaki kumkani. Haleluya. Nkosi yam. Wabuza wathi ukumkani ingxaki yintoni? Wathi ndicela kumkani uphume ebhotweni. Uphume ebhotweni uze kule ndawo ubunike kumsebenzi. Inkosi mayibonke. Xa efika ukumkani esimejonga wathi akujonga wabona into yoba ikhona into engenzekanga. Kulele imithi, kulele amatye, kulele amangcwaba, kuflat kodwa kukho into eyingxaki. Haleluya. Amen. Wathi esawugqiba wathi ngeke madoda aseJerusalem nani bemi baseJiba bakwaJuda sondelani. Zani ndinengxaki. Nkosi yam. Inkosi mayibe nathi. Ewe. Yezani ndinengxaki. Amen. Bendithe ke ndizawushumayela. Xhalela into yoba ke ndingayimoshi le nto. Haleluya. Zani ndinengxaki. Wathi beme ukumkani wabeka isandla phezulu kwamashiya. Khangela wake wakorola. Wathi awugqiba wathi madoda, madoda aseJerusalem nani bemi balapha kwaJuda, ndixeleleni kakuhle. Yena nina elalitye lithe apho libonayo. Watsho lo kumkani, ndiyalibona, ndiyalibona ilitye, ndinengxaki ngelitye. Madoda ndini yintoni ingxaki? Yathi impendulo, kumkani, Athi kuye amadoda lomzi, ingcwaba yomfo kwaThixo wavela kwaYuda, wamemeza ezi zinto uzenzileyo. Ingcwaba lomfo wakwaThixo owayememeza apha ethetha ezi zinto uzenzileyo. Bekungaki into ebezikade zithethwa nguStofi, bengazimameli abantu. Ngale mina namhlanje bangaziva ba nasiyona besuke eNiger bayazithetha. Ingcwaba lomfo wakwaThixo. Ayohluka amangcwaba abafo abangelazisi likaThixo. Takasiyo. Kumahluko kwingcwaba Ngena, lomntu tata. engenguye Ngena, tata. okaThixo. Nkosi yam. Liyatsha nakuwe. Haleluya. Mandingene, mandingene. Hallelujah. Dwaxa dwaxa ke salo. Lelani na elalitye? Lelani lelitye. Lithe nkqampu phambili kona. Ah, Nkosi yam. Athi amadoda angabemi. Kukho umohluko phakathi komhlali nommi. Yes. Athi la madoda xa ephendulayo athi ela litye lingcwaba womfo kaThixo. Ewe. Bayohluka abafo fokamseleni. Kukho abafo abangabafo bokuhlala. Kodwa lo umfo kuthethwa ngaye Umfo wakwaThixo lo. Ah, nkokheli. owamemeza ezi ndaba. Wathi ke zimemeza wathi ekuqalekeni kwevangeli kaYesu Kristu unyana kaThixo wathi kuza kuthunywa umthunywa. Wathi kuba lo mfo ungumthunywa wakwaThixo. Wathi kuba lo mfo ungulaa mfo bangazange bamazi phesha kweBhatabhara phezu komlambo eJordane. Bafuna ukwazi okokuba ungubani na, kodwa lo umfo sithetha ngaye sithetha ngozwe lakhe owafika wamemeza wathetha izinto bathi abanye abantu abaziqonda. Kwafana njengomhla uThixo wathetha noNowa wathi, Nowa, yakha inqanawe ngomthi wegomfela. Uzwe lakhe ufike wathetha elo lizwi, wahlanganisa amadoda wawafaka enqanaweni. NgoKristu inkosi yethu. Wamemeza apha eBhofolo umfo kaSitofile sithi apha bazalwane kweli Bhofolo ngaba ngoku ngubani ongavanga? Sowubeka loo ndoda apha, sowubeka loo ndoda eyamemezayo esibingelelweni apha emagaleni, into engazange ijike. Haleluya. Ixela inyawo likasirhanyana, jonga ihlangu sikarhanyana ulibeka apha, awulazi noba libheka pha noba liza ngeneno. USitofile ebengeyolo injalo, ebehamba bheke phambili, kukho umzi emveni kwakhe. Siyavala ngoku. Haleluya. Thetha loo nto ngale ndoda. Asithethi ngabantu thina umntu. Eba umbunjelo. Hey. Haleluya. Thetha ngomntu omileyo. Hayi, Nkosi yam. Bheka phambili. Sithethi thina ngomntu ngathi inyatawuri esihlangu sikalirhanyana. Alibonga igama lenkosi. Ukulandela emveni kwakhe umane noba ubheka pha noba usangeneno. Haleluya. Sobeka indoda apha ebheka pha kube kanye. Forward ever. Backwards never. Haleluya. Igorho ligorho lakwaThixo. Okamseleni. Sithetha loo nto. Haleluya. Ewe. Babe ndingoyikisela umosha izwi lam. Ngike ndigqithele. Kodwa ngosivalile ngoku. Sigqibile ngoku akukho kugqitha. Inkosi mayibongwe. Bangafuna ndigqithile ngoku, ndafuna ndicele omnye umzalwane ndiza. Iza. Inkosi mayibongwe. Amen. Kodwa ke noko andifuni ukwenza loo nto. Amen. Cela ke ngoku nake. Ubusicelile ke ngoku elaa mama sigqiba. Thatha umsebenzi wakho. Uthe mandifale? Oh.